Jesenjim vjetrom kao list iz jednu beogradsku padinu, u večernjem samodjelu i opkoljim pogledima. Ne daj se mladosti moja, ne daj se Ines. Dugo je pripremalo naše poznanstvo i da slučajno, uz vruću rakiju i sa svega nekoliko rečenica loše prikrivena želja, tvoj način, gospođe, obrazu seljanke, prostankuša i plemkinju moja, pa tvoje grudi, krevet i moja soba obješena u zraku kao narančasta svjetiljka nad zelenim i modrim vodama Zagreba, proletarski brigada 39 kod Grković, knjige i ploče na istim policama, pokisla ulica od prozora dalje i šum predvečernih tramvaja. Lijepi trenuci, nostalgije, ljubavi, siromaštva, upotreba zajedničke kupaonice i molim vas, ako me ko traži. Ne daj se mladosti moja, ne daj se Ines. Evo me ustaje, tek da okrene ploču. Da li je to nepristojno u ovakvom času? Mozart, Requiem, Agnus Dei, meni je ipak najdraži početak. Raspolažem se još milionom nježnih i bezobraznih podataka naše mladosti, koje nas pred vlastitim očima vara i krade i napušta. Ne daj se Ines, udari pozivnicu, otkaži večer, prevari muž, odlazit će se počešljaš u nekom boljem hotelu. Dodirni me ispod stola koljeno, generacijo, ljubavnice. Pa ja znam da će još biti mladosti, ali nikad više ovako, u prosjeku 1938. Ja neću imati s kim ostati mlad ako svi ostarite. I tad će mi mladost teško prestati. A bit će ipak da ste vi u pravu. Jer sam sam na ovoj obali koju ste napustili i predali bezvoljno. A ponovo počinje kiša, kao što već kiši u listopadu na otocima. More od olova i nebo od borova, udaljeni glasovi koji se miješaju, glas prijatelja, majke, broda, brata, na brzinu pokupljeno rublje pred kišom i nestalo je svjetla s tom bjelinom. Još malo šetnje uz more.